Moie léif alleguerten, alles an der Rei? Mäin Numm ass Jérôme Lulling an haut hunn ech eng Fro fir iech. Wou sinn ech hei? Wou ass dat? Wéi heescht dat? Klengen Tipp, et ass net d'Alpe d'Huez an et sinn och net Rocky Mountains. Ee Momentchen, ech filmen e bësse ronderëm, ok? Voilà, gesitt der alles. Wou ass dat? Wann der wësst wou et ass, schreift d'Äntwert wann schlift ënnen bei d'Commentairen op Youtube oder Facebook, dat ass egal. Wéi heescht dat Dierfchen do? Wéi heescht dee Bierg do? Wou sinn ech hei? Ech hoffen gesäit een eppes. Mam Sonnenënnergang ass dat net esou einfach ze filmen. Voilà. Also ech hoffen dir maacht mat an wat kënnt der gewannen? Jo wat soll ech soen? Ech schenken iech en Deel vun deem Terrain oder esou. Natierlech net, klenge Witz. Der kënnt just mäi ganze Respekt gewannen. Ok, also maacht et gutt, bis hoffentlech geschwënn. Net vergiessen, www.exercice.lu oder grammaire.lu a bis déi nächste Kéier. Au revoir.